Avaizatsika magnantso. Antana marigny Sambalahy. Izy zany atopoky lavitry alaiky mariny. Ok, mankasitraka. Hoavy namantsika aveke mamaly azy. Antana marigny Sambalahy atopoky lavitry alaiky mariny. Salama. Somary kisakisaka lavidavitra ny radio aby. Kisakisaka hely lavidavitra radio. Menimeny atopoky lavitra alaiky mariny. Kely avoko mankasitraka. Menimene complet omivalina izy raiky agny zay. Ampidiritsika salama tompoko. Avaizatsika magnantso le avoko. Ambala velogno Begnantsindra. Ino zy? Lambambary. Le hinanagna akoho sambalahy. Zay mankasitraka. Lambambary zany itovizan'ny lamba ndraiky tandary. Ok, mankasitraka atsika avako be. Tsarovagna rantanagna kagny resaka lambambary. Nanagna feny akoho, tsy aharo sira. Zay, salama tompoko. Allô? Afata avaizatsika magnantso. Agnandro Batoville. Mandeha aroa aloha raiky. Aveo araiky farany roa. Aroa amizay farany raiky firy rary. Aroa aloha raiky. Aroa amizay ny farany firy? Farany raiky. Farany raiky. Ave le farany ve fanomagna azy? Raiky amizay farany roa. Zay araiky amizay ny farany roa. De? Firy jiaby. Wakely avoko mankasitraka. Agnandro batry zany. Zay. Ao izy edy. Aroa aloha raiky. Aroa farany raiky. Araiky amizay ny farany roa. Firy koa henao. Namantsika raiky sy raha maly azy izy tony any bled ampidirigny. Salama tompoko. Avaizatsika magnantso. Avaiza? Firy valiny zigny? Telo. Telo zany valiny. Ok, mankasitraka. Namantsika ambola mipody hely zay rehefa agnandro bato ave magnano fagnotsiagna. Akory tsara valiny zigny le avoko. Anave mbola mipodiana hely ndraiky. Manankory tsara be ny marigny sadiso. Salama tompoko. Avaizatsika magnantso. Akory azy. Ato tsara hely akato misomeo akato. Avaizatsika magnantso. Tsara vendra. Tsara vendra. Farafaraiza moa zany aizagna andeha angala vendragna takepakepa. Avaritra ny Siradava. Losogny ho anay izy bakazambolo mandeha zareo tsara vendragna. Ampidiriky ny hafa edy. Salama tompoko. Akory manapo. Tsara fogna tsika magnantso zany. Vatao tapitambony to andragno takitra ambony. Anandefa iny. Araiky manakory elefantsika. Manafo mandeha Tanimarivo ndraiky Mobily. Izy Delagna mipodiky mandeha tiho Lente Mobily. Manafo ndraiky de tany magnarela fa juste izy kone iny rahy. Manakory izy avy ndraiky diany manafogny?
Mana upload lebih terkait dengan Tanarivo. Itu mendenci tentang perempuan dan mana? Mana semua sesuatu di Tanarivo, mana ada untuk menjelang dan perempuan lain. Itu sesuatu. Mana ada sesuatu. Iya, inum zeng rahayu. Iya, Indra. Oke, Lev, kumangkasih ka. Ada tatan lekop. Iya, ngadare dari kapital Tunggulu. Aku urgen mana penarisan di karena ngareran Rikia. Insara rayu natanza bits nanovani giza nazi. Giza deo totan ramanafu ziznandeha Tananarivo. De iya ampidirin sekarang kefahanan ni bela episode libra zenya ne. Salamat tupko. Assalamualaikum. Apa yang kamangan? Hampir kena sembuh. Iya, Amal reksu laba Kandari. Iya, invalensi. Sezelaran tuan. Fevlaren. Sezelaran. Zan Zelat. Abi amal rek. Misra apa ko? Gada vata mazani angkapin. Lefandik isndiki. Vavan zan gada zai talandohan. Iya, vavanas geda tu zai talandohnas. Iya. Iya. Lo. Zewe. Iya, makasih kavaku. Ma? Indra anakan ni suvahin nande tam nata nanganing hungan lihavku. Nas vahin geda vava. Bala vava nas geda tu zai talandohnas. Sendaki hingarat tukun ya mezang aja kromangajani. Iya, vahini hode he manuso. Iznit kentragung cerah vava nas geda tu zai talandohnas. Indra zani. Salamat bro. Iya. Salamat. Siapa sih kamangan so? Ada cabe. Zai, Iya. Mo mahene bubafi ginsing. Rakurai. Angan desa. Hah? Mana korle? Angan desa. Hangan defe. Iya. Raja Benengcika Tuni Nincika. Kami lagi Tuni Hafelut Nincika. Zan. Raja Benengcika is tumuning nincika utandate. Tola nifn manafwe huni. Iya. Ya nifwi kocil tungante. Bisar tumunya Benengcika nincika. Misra Benengcika Tuni Nincika. Zan. Sei, makasih kavaku. No karani tumuning nanganing hunganinya. Sini chika, sini naizem niwa mnyeng nau. Ya, saranin raming nanra. Salamat bro. Salamat. Apa sih kapangan su? Ako susulit ko. Nanda sa ilo kaman. Iya, ngadefan kaman. Ari versa. Us. Lo sare bervere lo so. Iya, hampir sana masih kesalamat tupko. Halo, angan sa ilo. Bakil Ili ting vayavi. Leharek yang neng tengat senin tengai. Sis dolo dezi. Sis dol. Anak saya pun sis dol ya. Banyak manir bari. Nanda sa ilo. Izman tu tambah tapi izman. Izman tu tambah tu zai izm tsanganga. Ya. Oke lihavku. Iya, izman tuti hambu tu zai izm tsanganga. Mamisis dole afkwe mangro barenya na manguvare mbanza manganingin. Tanga mampisis dol maringim. Salamat tupko. Salamat ko. Sa misena sani. Andrang tak camban. Amarek. Arek farantewi. In Valenzing.
Amboa mantotry izy hamhambo zay izy mitsangana. Okay, mankasitraka. Ya. Asa mitsara amin'ny clavio igny. Mama wendry tambany. Izay, mankasitraka anazy efa to imsomi. Alande. Mbala hangandefa hely? Matutako. Ny maty mitakogny ny velogno. Zay, oake salakadina malo no nagnandefa, mankasitraka. Manafe. Yo, mankasitraka avako. Ino igny niany? Message nyery sasany tsy magnantso reto efa feno fogna. Salama tompoko. Salama tompoko. Avezantsika magnantso. Kastoka. Ankastokna atsimo sa avaratra? Avaratra. Izay, Anan. Anan rekty. Iya, ino valin'izy? Olo mandrembony. Olo mandrembony koboany. Zay. Ankoatran'izay wary. Okay, mankasitraka. Ave misy magnandefa na vi mbola mipody ndraiky mamaly. Akore hanaretsy misome wakanye ankamanitra koragny. Salama tompoko. Amaly recteur procès amaly leki. Dimel toko vava. Ino zigny? Arato. Tsy dia mazava tsara be le avoko e. Arato topy. Harato hatopy. Igny zany le geda vava. Rohony jiboka hely. Ya, vavany amizay geda. Zay marigny tato. Mankasitrika avako. Izy mo raha mahazo raha manjare taro raha geda vava io. Ya namantsika aveke magnano fagnitsagna marigny sady iso. Avadavitry avako avezantsika magnantso. Mbola tsisy marigny valy mikasiky tanimbary ndraiky lamba igny. Le mikasiky tanimbary ndraiky lamba igny mbola tsisy marigny. Ya. Mbola zero jiaby. Aza mbola ambara fa mbola misy namantsika mitrika ave mamaly azy. Ya. Ya, izy ave tsisy mahendraky ana ave mipody ndraiky magnamarigny azy. Okay, le avoko. Mbola tsisy nahamarigny zany le haraiky lamba ndraiky tanimbary igny e. Naronaro namaly azy fa mbola tsisy narigny. Salama tompoko. Salama. Avezantsika magnantso. Diego hely agny amin'ny commune Mangindrano. Tsy dia mahily agnano e. Fataondraha jiaby baka ny velogno mitomagny ny maty. Fanavy amy raha raiky ndraiky ny maty mitomagny ny velogno. Ino raha io? Raha jiaby edy ny velogno mitomagny le maty. Fa misy raha raiky toagna ndraiky le maty ndraiky mitomagny le velogno. Ya, okay, mankasitraka. Zany ka mantra hafa. Ino valiny zany niany miboe baka le milaza mahay boegny baka magnantsova. Salama tompoko. Mitaka lavidavitra ny radio baka. Allô? Allô? Amaly vala amin'ny Heya. Valketiky. Heya. Avezantsika ramaly? Andranovaky. Mankasitrika atsika andranovaky. Heya, andranovaky. Mankasitrika atsika andranovaky mariny agny maro fa mara raha tsy diso angamba zay antignitignianana akagny. Salama tompoko. Olo nandalo fogna mozigny. Anala miavogna tsy nenagna fikeky loso. Zay, salama tompoko. Salame. Avezantsika magnantso. Voye. Agandefa. Iya. Misy baka be. Raha jiaby baka mandeha zany amin'ny hongony. Izy ndraiky izy raiky ndraiky lohany ndraiky ny mandeha. Ino raha? Manakory? Raha jiaby baka hongony mandeha. Misy ndraiky raha raiky ndraiky lohany ndraiky ny mandeha. Izy ndraiky misy hongony. Iya. Ino raha? Zay, okay wars. Raha jiaby mandeha mandeha amin'ny tongotro anazy fogna. Fô misy raha raiky tohagnany izy mandeha
mandeha amin'ny lohany igny fogna mampandeha azy fa nefa ndraiky izy managna tongotro. Aya, salama tompoko. Babo sendianga. Aya, mahery gantra. Maganda tarekire. Nisy nanambady. Adlo. Kike zami to. Manankory? Nisy Tapatapaka kun raha zany. Aya, tapatapaka be tsy de mazava tsara. Nisy vaiady. Nanambady. Izy nanambady anaty izy vorogna vady komera tiako ty da kody amin'ny omy. Nagnanjany. Nandrahanao dizavavy io? Ya. Izy ko mahay raha tegna tiako zah impody izy. Amin'ny aomby nagnampidiana anazy. Ya. Zay, okay warsy. Avy amaly hedy. Amaly ziny boany le mitakony velogny. Ko boany le mitakony velo. Zay, tsao mbola misy hafanigny ndraiky. Okay. Mankasitraka atsika avy Amositsendriagna. Amin'ny tanàgna agnambogna ambony tanety zay Amositsendriagna. Agny amin'ny faritry marikidikitry Andragnovendrigna Antsahondro akagny de ampidirantsika namantsika. Salama tompoko. Salama tompoko. Avy atsika magnantso. Avy antsiraka dinantsika. Misy ologno araiky mitarivo vorogno. Izy mitarivo vorogno indilizogno nanday nagnamboatra rova malao izy. Raha vita rova ndesiny vorogno anazy de hainy izy ka le vorogno fa izy nampidiriny arorogno rova raiky ako. Izy natany araiky ndraiky akoho raiky tafiditra androva. Tokony firy rova, tokony firy akoho. Izy ko mbola vao mipodina ndraiky tiako mbola mipodina ndraiky hely beky izy mazava tsara be. Ny vorogno araiky mitariny vorogno. Izy avy nandeha mijogno an-tanimbary anazy. Alors izy ijogno nandeha nagnamboatra rova. Fa izy ka koa le ijogno io tsy hainy hitany. Izy avy nampidiriny roro zany amin'ilay rova vitany io zahavany rova raiky tsy akoho. Izy natany raiky ndraiky zahavany ndraiky akoho raiky tsy tafiditra androva. Tokony firy akoho, tokony firy rova. Mankasitrika havako. Aya, namantsika avy mamaly azy mazava aminjegny atako fa tonga dia henle havako araiky hagnany valin'izegny ka manitra zay. Salama tompoko. Salama tompoko. Avy atsika magnantso. Tô mfesele tô. Amaly araiky teo izy araiky hody misy rasiany omby la. Aody tagnany. Aody tagnany? Igny zany raha tiany amin'ilay aomby nagnampidiana anazy? Ary raha ave sao de mbola misy voavaly? Hagnandefa heliny. Fitsidihana natao avirezigna nahazo. Fitsidihana raha natao avirezigna ndraiky raha nahazo? Iya. Okay, misy otrana okay, levako makasitraka. Iya. Bagadige, bagadige zizy hoa. Salama tompoko. Salame. Aveza tsika nagnantso. Avy Antsampamahazo. Antsampamahazo. Andritsidika raha diagna avirezigna ndraiky nahazo. Ino moa zigny Antsampamahazo? Amara raiky tarafika zanigny le misy rova. Iya. Ino nta? Akory nta? Telo akoho rova roa zany valiny. Telo akoho rova aroa? Iya. Iya. Okay, manafa Okay, makasitrika atsika Antsampamahazo Antao. Izay, salama tompoko, anay igny karaha ny losogno. Loso anay izy Salama tompoko. Allo, veza dudo? Hamala raiky lova. Hamala raiky mankory to? Misy diagna amrezigna nahazo. Ino valin'izigny
Misy kokoloko. Iya. Misaotra Dodo. Iya, sei. Iya, avy ampitolovagna Mangindrano. Halanay edy zaza tsy mahay mamitry lelo ho a Dodo. Salama tompoko. Salame. Avy aiza tsika magnantso? Mbola mbody matany marivato fogna. Iya. Ino ary zany? Izy tsisy talandao fa misy vava. Izy tsisy talandao fa misy vavany? Zay, okay, mankasitraka. Mbola mbody mantali fogna. Iya, mankasitraka le avoko mavitrika eo fandraisana anjara. Izy edy tsisy talandaohany fô misy vavany ndraiky. Mbo hafahafa nefa izy misy talandaoha, tsisy vava. Misy tsisy talandaohany izy fô misy vavany. Salama tompoko. Salama tompoko. Avy aiza tsika magnantso? Mbola kasitokona avaratra. Agnandefa hely. Agnandefa hely? Misy baka be. Utatan'ologno zany, misy lamba zany vatagna zany amin'ny sikiny. Izy ndraiky sognony fa zany raha amin'ny sikiny. Asa mo ino ko raha io? Sognony fogna amin'ny sikiny fa vatagna anazy tsy amin'ny sikiny? Vatagna anazy tsy amin'ny sikiny fa sognony fo. Iya, zay. Misaotra antsika va Roy ankazitokona avaratra. Ino raha magnano zany kioziziny sasany akany mandinidiniky azy nefa raha tsotra hely fogna valiny. Salama tompoko. Zara malerektegna. Somonjara rezigny. Somonjara? Iya. Sognony fô, zoa mo raha misy sognony? Misy tany anarany. Iya. Igny fogna raha amin'ny sikiny? Iya, izy aveke rahantsika mipôdy magnamarigny azy. Iya, nisy sognony koa le havoko araiky igny ongany anavia mbola mipôdy le havoko magnano fagnitsigna marigny sady diso. Salama tompoko. Allô, avy aiza tsika magnantso? Mbola levagnandro baky le nagnano letegny e. Le nagnano raha aroa aloha raiky. Nanankory volony zigny efa te marigny? Marigny zigny. Zay, Avy eo mbola misy raiky e. Arana tsy malihely. Tsy malihely. Iya, mbola malma adrandasely mbola. Iya. Tragno sivy edy e. Anaovagna raha bokany folo. Fa tragno raiky ndraiky raha raiky fô homby azy. Ke tokony ino raha atao agnatin'izy io mafeno azy. Tragno sivy anaovagna raha vokany folo? Ia. Fô tragno araiky ndraiky raha raiky fogna homby azy de ino raha tokony alefa agnatin'ny tragno araiky, tsy zany? Ia. Zay, okay oazy. Agnandro-bato ville koragna mankasitrika atsika agnandro-bato. Agnandro-bato misôma zay ino ny raha tokony alefa agnatin'ny tragno araiky mafeno azy avekeo izy namantsika. Salama tompoko. Salama e. Avy aiza tsika magnantso? Avy Belanina 2. Belanina 2. Ia. Agnandefa hely. Lavaka telo hombolony raiky. Ino ary zany? Lavaka telo hombologno araiky? Ia. Zay. Okay, misaotra antsika Belanina 2. Ia, lavaka telo hombologno araiky miaraka diragna angambany, tsy zany? Iya, mankasitraka. Zay lavaka telo hombologno araiky. Zare lavaka telo io diran'ologno araiky. Salama tompoko. Tsy hainy hona lavaka telo izy nimpôdy. Lavaka telo. Izy sasany lavakorogno ndraiky vava. Tsy marigny. Zay ampidirintsika namantsika. Salama tompoko. Kory amina fô. Tsaratsara fogna e. Avy aiza tsika magnantso? Dabo. Aiza? Dabo. Izay, Amana raiky lavaka telo raiky. Indreka kiloty. Kiloty? Joka. Ia, kiloty na joka? Zay, mankasitraka.
Okay le avoko ambody dabo mankasitraka atsika ambody dabo lavaka telo ombologno araiky izy kiloty na joka. Salama tompoko. Salama tompoko. Aveza atsika magnantso. Mete Burkamas. Zay Ino zany? Zareo ondana raiky fa tsy fandriana raiky. Ondana raiky fô nefa tsy fandriana raiky. Ya. Zay. Mankasitraka atsika avy Matsaborokamasiny agny faritry Ambatoriaha. Zay. Zare de ondana raiky. Tsy tagniniagna madame tegna ke ondana raiky fogna tsy fandriagna raiky. Nazo vaiavy lavam-bôzigna kodoko hoe ampidirintsika salama tompoko. Salama. Aveza atsika magnantso. Aty mbô diafaka aty. Aya, asa mbô haina le ondana raiky nefa tsy fandriany raiky igny. Hamanle tanimbany ndraiky lamba igny. Iya, ino valin'izigny fanaronarona maly fô tsy nahazo azy. Zareo samby mahay lo. Samby mahay lo. Ya. Tanimbary mbô ndraiky lo. Tanimbary izy makotra be lo. Lo. Iya, oaveze ave magnano fagnitsiagna. Ny lamba amin'izay mbo mahay lo. Zay. Tanimbary mahay lo izy. Izy koa fampidirana lo igny magodra. Takatra lo igny tanimbary manjary lo. Rano de izy ke zany. De namantsika avekeo mamaly azy. Magnamarigny azy magnano fagnitsiagna. Salama tompoko. Allô, salama. Aveza atsika magnantso. Za to bimlolo to. Ya, le raiky tegna tsy voavaly ke. Za nandinidiniky igny tsy voavaly. Araiky manankôry? Ondana raiky. Raiky fandriana raiky. Za tsy voavaly. Tsy voaforoporogno na hely aka fô? Za hitako valin'izigny. Ya. Ya, za igny andefa. Raha jiaby tapahiny mahay fo. Izy raiky ndraiky tapahiny mahay hambo. Raha jiaby tapahagna mahay fo fô misy raha raiky izy tapahagna igny mahay lava ndraiky. Ya. Zay, okay warsy. Ya, zay. Mankasitraka atsika bimilolo tsara vaiavy. Ya, zay. Raha jiaby tapahagna mahay fohy fô misy raha raiky to tapahagna magnan'igny mahay lava ndraiky izy. Ampidirintsika namantsika to tsy mahavaly azy fô salama tompoko. Allô? Hagnandefa la hena zany mo eza. Fangalila. Hagnandefa raiky manankôry atsika Vangalila. Raha zavizavy sambony tany ete olombelo nagnahary nagnantoneny. Misy raha raiky ndraiky atao olombelo magnantoneny avezivelony. Ino zany? Raha jiaby ambony tany zagnahary magnantoneny, tsy zany? Ohatratsika olombelogno. Fa misy raha raiky ndraiky atsika olombelogno magnamboatra tsinena azy aveo ankizy velogno. Zay. Okay, mankasitraka atsika Vangalila. Yo, Hangalila aya. Ino valin'izigny niany koa hensika. Ampidirintsika namantsika raiky to hagnany mety mahavaly azy. Salama tompoko. Aveza atsika magnantso. Vomboto kakazo amaly raiky teo. Araiky le magnamboatra tsinay igny. Vala. Vala ity. Sambariko raha jiro kapoaka ndraiky. Vala ity quase ity. Iya. Agnamboatra tsinay mbala hony marigny araiky izy. Zay. Ave le mankôry? Ino valiny le havoko? Tsy dia mazava tsara be koa le havoko hoe manankôry tsara? Ino raiky taloha. Le taloha raiky teo igny. Ya. Raha Yesus. Allô? Wanao? Le raiky ondana raiky
Ia ondagna araiky zare roa fô nefa tsy fandriagna araiky ndraiky. Ino valiako Ino valin'izy igny atsika mamboty kakazo? milolo milazavany izy. Milolo? Ah, Maso si. maso. Any araiky fô teranjareo amin'ny talandao fô rimany samby milafika anazy. Samby milafika anazy amin'ny tany andriany zare roa. Ia. Zay, ia. Mankasitrika avako aby lavitra ka maso ndraiky milolo. Sofigny mankasitrika atsika mamboty kakazo. Iya, salama tompoko. Salama tompoko. Aveza atsika magnantso. Aba benderezeto. Akorda hamaly. Iya hamaly le taloha re. Iya le misy raha tapagna ozy. Mahela. Misy raha tapagna ozy bote hely. Misy tapagna no bote hely tatalongo. Joka. Iya joka izy. Marigny araiky igny. Ave, mbola misy hafa. Afake hamaly araiky le masika magnabotatsika raha ozy. Izy igny jiro kapoaka le magnabotatsika anazy. Ia, jiro kapoaka. Iya avake agnapetraka araiky ndraiky zasa vovovalina araiky zegny niany. Asa manankory zany niany. Iya fomba amin'ny raha edy. Iya izy ndraiky olona segna nampilitsy aomby. Aomby folo, vala sivy, fito araikiaraiky jiaby atao mandamby. Iya de afata fito araikiaraiky. De tsako aroro. Atao araikiaraiky aomby sivy, aomby folo, vala sivy. Iya fito araikiaraiky jiaby atao mandamby. Atao anaty vala soforo fomba fidirin'izy igny arahiny. Aomby folo, vala sivy fogna. De samby ampidiragna araikiaraiky. Atakory zany fomba ampidiragna azy fô nefa tsy ampiarahigny. Iya, fandraisa tsy atao double, atao misy lambany. Ia, tsy doblegny no saraka tsy ambela mandamby. Iya, magnano karahan'zay. Zay, mankasitrika atsika avy bendaresogno. Okay. Zay, akorda. Ia, igny nalefa nefa tagny izy moa namaly ave nagnandefa. Salama tompoko. Oui, aveza atsika magnantso. Mbala ambody mantali fogna. Ia. Ambara raiky fô. Araiky manankory le nalefa anazy vovalin'olo. Tsisy loha misy vavany. Ia, zigny moa tsy antomby. Drakaka izy. Drakaka. Tsisy lohany fô misy vavany ndraiky. Ia. Tanimbary ndraiky lamba ndraiky mbola tsy ambara malôha. Tanimbary ndraiky lamba igny mbola tsy ambara. Ia. Ary tô ary koa hainao are. Izy edy tsisy lohany fô misy masony. Mbara izy koa. Okay. Zay tanimbary ndraiky lamba igny mbola tsy niky nambarane fô atsika mbola afaka mikaroko. Ay zay, salama tompoko. Allo, aveza atsika magnantso. Ambotsa, hamaly. Tani undinga raki andria. Undinga raki andriagna fa mo. Ondagna araiky fô tsy tany araiky andriagna. Torokitra. Ino zegny? Torokitra. Fitoroko tragno. Ia. Avake ngandesa. Umbolo ropol mo tonga zaza mandady. Manankory ologno roapolo? Misy raha raiky umbolo ropol. Na zaza mandady ndraiky mahatonga azy. Ologno roapolo fandanja izy fô nefa ndraiky tondra ny zazam-bolo mandady. Zay, okay wars. Arzay manakwa. Okay, mankasitrika avako. Ia, fitoroko valy le araiky te hondagna araiky fogna zare fô nefa tsy fandriagna araiky. Araiky amin'ny araiky, roa amin'ny roa, telo amin'ny telo, efatra amin'ny magnefaka, dimy amin'ny tsy dimy, enigny amin'ny kinenigny, fito amin'ny fitoroko, valo amin'ny valavo, sivy amin'ny sakivy, folo amin'ny vorondolo. Wa. Afatavitry avy koa vazatsika magnantso. Ana igny raha testa fogna. Ia, ampidirintsika araiky efa magnonkognto hognany. Salama tompoko. Salam. Aveza atsika magnantso.
Mbola Tanville. Any Ambesahely. Iya. Ke ino zany? Tsy tahaizako izako lalana. Manankory tahaizana anazy? Tsy tahaizany izany lalana. Tsy tahaizana anazy izahany lalana. Iya. Mankasitraka antsika Ambalatanyville. Iya. Ampidirigny levoko. Salama tompoko. Salame. Aveza sandrike. Nosy magnevy. Nosy magnevy. Amal. Araiky manankory vovaliny dodo? Le sogny fagnatindeky. Sogny nino zigny dodo? Sahafa. Igny mety marigny aminazy tsy ho zay le taloha karaha zaho magnano va. Ok zandriky mahazonony raha mankasitraka. Sahafa. Igny le magnolotry igny fogna zay baka natao hoe sogniny. Le magnolotry igny. Sogniny rano maro raha misy sogniny. Rano misy sogniny. Ologno misy sogniny. Sahafa mbala misy sogniny. Vilagny mbala misy sogniny. Maro fogna ake. Salama tompoko. Tumlamdamigny vezatsika magnantso. Agnadefa hely. Misy raha raiky baka tsy misy tsika olombelogno. Tsika mandeha agny minday hoazy zany hihinagna izy. Izy fody tany zany voky. Izy côté mazo lalaka. Mbala ampodiany hely ndraiky izy koa mety azafady. Ampodiany ndraiky hely izy koa mety azafady. Misy raha raiky zaho ndesitsika. Taskanao Iya. Tunana raha. Izy mbola nindesigny tinagna koa fa tonga ndraiky niova voky. Voky izy mipody. Izy efa mipody. Voky na izy masaka bitaka voky loatra. Iya. Ok or mankasitraka. Raha iaignantsika olombelogno raha io. Zay namantsika ave mamaly azy. Atovy aminay venkaboko baka. Ambara tobianinao koragna. Atovy aminay iankaboko baka. Iya. Iankaboko karaha fahitako be iankaboko makitra tanety magnan'igny hognany. Salama tompoko. Losy ho anay izy. Hanala aza miavogno zay salama tompoko. Iya avezatsika magnantso. Ambalavilombe somary ampakapakaro hely boka volume mana. Raha jiaby misy vahatra amy tany fô vahatra anazy araiky ndraiky agnambo. Zay mankasitraka antsika Ambalavilombe zigny. Ambalavilombe. Iya misaotra betsaka. Raha jiaby misy vahany amy tany fô vahatra anazy araiky ndraiky agnambo. Salama tompoko. Salama. Avezatsika magnantso. Ambodiazo. Ambodiazo. Iya. Hamaly raiky malefatesely. Zigny le. Iya. Ave ankoatran'izay so mbola misy voavaly. Ave za mbola mandefa hely. Zareo olo-tragno araiky. Zareo ndraiky fandimby zareo mitraka ako misy araiky miboaka araiky. Zare tragno araiky miboaka araiky ino izy. Zay fandimby zany zare araiky mitraka araiky miboaka. Iya zare ndraiky olo-tragno araiky miditra. Iya. Zay mankasitraka azy. Tragno araiky zare fô fandimby miditra amy tragno io izy namantsika araiky efa Ambodiazo igny mankasitraka. Yo misaotra betsaka atsika Ambodiazo commune any Mangindrano aminay agny. Zareo ade tragno araiky. Fandimby zare mitrika an-tragno. Araiky miditry, araiky ndraiky miboaka. Araiky miboaka, araiky ndraiky miditry. Ino raha zany Zay salama tompoko. Amaly araiky teny. Le izy mandeha agny tsy hinagny. Olo mandeha maladrano izy. Olo mandeha maladrano izy vao andaigny mbala foagna aseho anazy.
foagna izy mbote viagna fa voaka araraiky le tragno araiky zare fô fandimby miditra an-tragno tsara fankatatraka mbala dinigny hely manafo antirika nosom-borogno izy antsirika rosom-borogno mihinagna ino ro nare amin'izay lako ave mbala misy vonjom-bory hely mankasitraka atsika antsirika nosom-borogno eky zare mihina kapila eia salama tompoko Salame. aveza atsika magnantso Narindravinosy magnev. narindravinosy magnefa Amal. Naratindina repot tandrandre. ino tegna valin'izigny Lohon-tragno. lohon-tragno Ave malhamal. Lesme kamini. ino valin'izigny Tingan dekazma. olo tihinagna ndraiky olo hazo mavotry zany ave tsao mbola misy dodo Sise. ia atombo tsy mikatseky mbala valy a dodo Sandre. bravo merci dodo anahanosy magnefa mazony raha zany renay ampidirigny le avoko salama tompoko ya mbala zaho avy de minolo atoy igny tegna marigny zigny patalogno joka ya araiky izy tapahagna mahelava igny ya ave igny ny dodoely misy raha zavaigny hely araiky manankory zany igny le tsy miaraka mandrabegny zigny tsy hinagna tsy hinagna ndraiky tsy hinagna ndraiky voky baka tsy miaraka miditsy kofa ty hinagna igny ya tsy aka le voky tsy ka voky kofa voky igny tsy aka ndraiky ty hinagna tsy ka ty hinagna ya zay ya zahia ndefa misy agnaran'olo farany fondry magnerigna zao tontolo zao manankory misy agnaran'olo ambony tany tao ny nazy araiky farany fondry magnerigna zao tontolo zao azovy agnarana iolo ny nazy araiky farany fondry ya farany fondry magnerigna zao tontolo zao azovy agnarana iolo zay azovy agnarana iologno farany fondry agnarana ity zany ya zay mankasitrika farany atsika fondry zany tegna maro amin'ny agnarana anazy ya magnerigna zao tontolo zao atao ninazy farany fondry ya zay ok mankasitraka niany misy mamorogno ny ery sasany akagny ejekeky ejeky me salama tompoko allo aveza atsika magnantso voilà afa tafiditry avako allo afa tafiditry de aveza atsika magnantso amaly raiky be nanankory ny karandoso moanao amaly raiky manankory moanao igny namantsika raiky to tokony hamaly tegna hamaly aminazy oui fa tafiditry avako Araki lalmety zay ambalatsiraka zay mankasitraka atsika avy ambalatsiraka raha raiky to hongany salama tompoko afa tafiditry ma halany nampidirigny losogno araiky to hagna ndraiky ampidirigny zay oui salama tompoko salamy aveza atsika magnantso avy ambalatany ville ambalatany ville ndraiky hely ino zany izy vavany ede roa kibony raiky saladiany raiky tagnany raiky nave misatry hely ampodiany ndraiky hely baka raha raiky
Vavany roa. Kibony raiky. Faladiany raiky. Faladiany raiky. Tagnany raiky. Zay. Tsisy hongony. Tsisy hongony. Nefa misy faladia. Misy faladiany. Haya. Namantsika avy mamaly azy makasitrika atsika avy Ambalatanville. Ay zay, salama tompoko. Berabot mentalifonya. Ayaya. Indra angalanya mihing. Angalanya mafontry azy. Raha angalanga mihegny, fô misy raha raiky angalanga ndraiky mahefontry. Iya. Zay, okay wary. Ino zany niano? Aya, salama tompoko. Salama tompoko. Avy aiza atsika magnantso? Avy Agnalatsa. Avy Agnalatsa. Hamary rekitera angalanga baka izy may rabio. Tevagna zigny e. Tevagna izy mahefontry. Iya, satria mahegedaka iny. Iya. Ankoatran'izay wary. Tevotevy amin'ny Agnalatsa baka. Zay, mankasitraka atsika avy Agnalatsa. Zay. Okay malafo. Okay le avoko mankasitraka. Ya, tevagna zany zigny ozy izy namantsika e. Asa marigny zigny. Tevagna ampidirintsika namantsika. Fa misy namantsika magnantso roa agny de za hazambelana mission libre. Salama tompoko. Mo ologno tsy hiditro anazy igny fô raha mitesta fogna. Aya, sotra mandalo fô ke. Salama tompoko. Salama. Avy aiza atsika magnantso? Avy Ambalamotra. Ambalamotraka. Anandefa. Tapaka kakazo iny mavita anaramborogno iny vorogno. Tapaka kakazo eny Iya. mavita agnaragna vorogno. Iya. Ino zany leh vorogno tsy zany? Iya. Zay, okay wary. Ataovy amin'ny Ambalamotraka baka. Zay, ataovy mankasitrika atsika Ambalamotraka elela tsy regny. Heya, Ambalamotraka. Ataovy amin'ny Ambalamotraka. Aya, ampidirintsika namantsika raiky tohagnany agnaramborogno. Salama tompoko. Allô? Voilà. Manankory? Hamali. Ya. Araiky agnarany Madagaskara. Ya. Zay. Ary le agnaramborogno. Amble eritreretiny. Aiza atsika zany? Ala eritreretiny ka ny tanàgna e hoa. Aya, hafa Daviditry avako. Allô, vaiza atsika magnantso? Afaramboatela Lucia. Amale rekitey. Amale vahiny jiaby ambany, raha jiaby ambany vahiny. Vahiny jiaby? Le. Zay. Agnandefa. Raha folo rasaigny amin'olo folo, mbala folo fo tavela. Raha folo rasaigny amin'ologno folo, mbala folo fogna tavela. Zay, mankasitraka. Yo, misaotra betsaka avako be. Aya, ampidirintsika ny namantsika. Salama tompoko. Salama tompoko. Avy aiza atsika magnantso? Amal. Numéro mbala folo fogna tavela. Zay, ankoatran'izay wary. Ondefa. Raha kofa tsisy tagnanany. Zay, hoake wary. Namantsika aveke mamaly azy.
ino aky zany niany laheo izy ry sasany akany araiky tony rehefa magnonkogno ambilay ody izy ampidirintsika ya salama tompoko Hello, salamat. avaizatsika magnantso Bormadio. Malerestele kazi manao tanarambudu. Ino valin'izigny Vivi o. Vivi se yaya mankasitrika atsika Matsabory madio Ya Matsabory madio. zay mankasitrika atsika avy Matsabory madio ya salama tompoko afa tafiditra de avaizatsika magnantso afantanamary hamaly modoky sa hagnandefa araka manankory toto ino koa tsy avekeo ya namatsika ave mamaly asary ologno misy masony roa fa misy raha raiky misy masony efatra arana dodon'ny fasikile mora hely to valy ana anty fasikile mora hely to valy anao azovy agnaragna ologno minenagna nagnandefa kamanitra zany ko henao riseno zany rinerinô mankasitraka zay tanamarigny koragna zay salama tompoko Salama. ay avaizatsika magnantso Mbola motaka e. Mbola agnandefa. Raha le raiky tegny tsy voavalinama Raha raiky misy be ologno nangala vaiavy. Ke vaiavy tsara fezenjeny fotina tiany agnatin'ny tragno anazy ianao. misy vaiavy tsara fa ana koa tsy mahay raha agnatin'ny tragno le raha tiany agnatin'ny tragno anazy losogno izay salama tompoko Salama tompoko avaizatsika magnantso zahay atao velagna 3 ana zay jiaby le tsy voavalin'olo regny tsy zany araiky fogna haiko valiagny e asa raiky manankory le tapaka kakazo enigny Vivi ino tapaka kakazo enigny igny mahasaotra Vivi zay avake hamarine masindraha efaty tsingiriviry afa nisôsy koe avake hamaly araiky manankory zay agnandefa koe ayaya arina zany Baflantany filagnambo manankory Baflantany filagnambo bafla am tany fila ndraiky agnambo zay mankasitrika atsika belagna aminay tsara rivotra to baka zay tsara rivotra belagna 3 mankasitrika le avoko namalerola sy teknizy de aveo izy nagnandefa araiky salama tompoko avaizatsika magnantso fila ambony bafla ambany ino zigny bongela majola zany ya bongela na majola na hovy ya na tsara haro ranompary malaiky fogna masaky mamy biby salama tompoko tsara aizatsika magnantso tsika magnantso ravitavitra ambony ya rino arzany agnano famatrahely izy timoniny raiky zany tapakalany timoniny fagnondrony na famaky be tsy mahatapaka azy izy voalohany timoniny lamigny mahatapaka azy fa izy fagnondrony fanomonagna azy ndraiky tsy tapaka na famaky tsy mahatapaka azy
nafa makbe tsy mahatapakazy ya ino ary zany mankasitrika atsika andragno takatra eo zay zany yo satra betsaka avao koa 10 minitra fogna mbola ahafahantsika miaraka avao koa aby de tapitry ny fandaharagna ya 10 minitra mbola ahafahantsika miaraka amin'izay fandaharagna zay ya fa tapitry 10 minitra de tapitry ny fandaharagna salama tompoko ya za raha mihelagna fogna ozy zay salama tompoko Salam alaikum. sara fogna avaizatsika magnano Ino zany? Izy mbola hely mga satroko mahitsy kofa gedageda izy mga satroko mena. izy mbola hely magnano satroko mahitsy kofa gedageda satroko mena Aya, ambodiazo zay mankasitrika atsika ambodiazo izy mbola hely magnano satroko mahitso izy kofa gedageda magnano satroko mena mbaly zahavako de sariny jatina mbala hely asa ndraiky nagnano satroko mahitso izy geda asa ndraiky nagnano satroko mena zay tavitry avako salama tompoko Ang mafana zing. agny mafana le geda magnano satroko mena Iya. ary zigny zetsy ndraiky magnano satroko fondragna Aha. ary le araiky tsy tapaka famaky totomonogny roa igny Ambal minimenge. aya aiza misy anazany karaha lavitra Pasamnen tambak baka. zay mankasitrika atsika an-tambato afa tafiditra avy koa avaizatsika magnantso Ambalasne. amaleraki tuning rouge di watap kasama sil sily izy tomonigny roa manjary silisily tsy voatapaka famaky zay mankasitraka sily ozy izy namantsika ino zany misy raha raiky edy tananantolo mamboetsibetsiko manankory izy misy raha raiky edy olo mahita boetsiko zay olo mahita azy mamboetsika zay olo mahita azy mamboetsika ia zakarolo zay manako aya fagnotoniagna ndraiky anambo ndraiky namboetsika ndraiky anano raha iya ino raha magnano zany niany raha fa bojibojehigny aya minitra vitsy 8 minitra tavela mba tsy tapitry ny fandaharagna antsika zay salama tompoko avaizatsika magnantso malandinegna lile voilà loso izy aya salama tompoko allo avaizatsika magnantso Dino zane. Buka hel ambony sez. le bokaboka hely mantotry agnabony sezy Iya. avaizatsika magnandefa azy losogny hoana izy navantignan-tegna tsy boka fa matotry agnambony sezy ndraiky salama tompoko Salama tompoko. avaizatsika magnantso Adona latsaka. zay Maleraki tele bokaboka hely. ino zigny Manasy zy. manasy bokaboka mamy ndraiky hoa ankoatran'izay tsy mbola misy voavaly de mbola misy voavaly Zay football mana foe. ok wari makasitraka ya igny le boka hely igny mantotry agnambony sezy koa fa masamasaka ndesigny mody an-tragno hoaniny olo maro rô tegna mamy ampidirigny salama tompoko D'accord mana fo. ato tsaratsara fo avaizatsika magnantso Tari zile tena tsy voky tena nandeha. le nalakara sio igny aya ary leha mitovy ino zigny itovizan'ny lamba sy ndraiky tanimbary igny tsy voavalinazy igny samaragny le natany namantsika igny Tsy voavaly tsy mana fo. namposy foanazy ndraiky iaia Tena nandeha. Misy arzala kely sahy. Zari tragno araiky vozikinay samby ranahy.
Manankory tsara? Misy raha kely. Rehefa moare. Rehefa ndo sambrana ero ambe tena tafilo. Heya. Ino raha. Okay, mankasitraka ry. Zay manao koe. Okay, misaotra betsaka le avoko. Tena manandeha amin'ny ankaviko tena tiala kokitlay. Manankory? Andeha amintsika ankapoko agny am festival Varijy. Mandalandalo fare amintsika agny amin'ny commune-ny Ambaratobia Nord. Lera tonga fotoagna zay andianagna amin'ny tety fokotany. Salama tompoko. Salama tompoko. Avaiza antsika magnantso? Atimbery. Zaha malle tagnany araiky, saladiany araiky, vadihiny araiky. Iasa ino tegna valin'izigny? Zigny lamasina an-tagnana. Lamasina fanjairagna lamba? Iya. Satria vadihiny misy zigny. Saladiany misy zigny araiky fô. Tagnany misy zigny. Zany izay. Zay mankasitraka antsika mberivery. Afa Daviditry. Salama tompoko. Avaiza antsika magnantso? Avatavavaza Kandala. Antanamaringny Sambalahy. Izy zany. Atopoko lavitry Aleky Mariny. Atopoko lavitry Aleky Mariny. Okay, mankasitraka. Hoaviana mantsika aveke mamaly azy. Antanamaringny Sambalahy, atopoko lavitry Aleky Mariny. Zay salama. Somary mikisakisaka lavidavitry eny radio avy. Mikisakisaka eny lavidavitry radio. Menimeny atopoko lavitry Aleky Mariny. Kely avoko mankasitraka. Menimene complet eo amvalinaha izy raiky agny zay. Ampidirintsika salama tompoko. Salama tompoko. Avaiza antsika magnantso le avoko? Zakony kely Begnantsindra. Ambala velogno Begnantsindra. Angola kely Begnantsindra, angola kely Begnantsindra. Ia. Ambale kely tivizany lamba ndraiky tanimbary. Ia, ino izy? Itivizany zio lambambary. Lambambary? Ia, lambambary. Zany tena izy. Lambambary ehony? Lambambary ehony. Zany kokoba tsika tsy mety zany lambambary zany. Ia, le hinanagna akoho sambalahy. Hinanagna akoho sambalahy. Ia, zay mankasitraka. Lambambary zany itivizany lamba ndraiky tanimbary. Ia. Okay, mankasitraka atsika avako be. Tsarovagna rantanagna kagny resaka lambambary. Nanagna feny akoho, tsy aharo sira. Zay, salama tompoko. Allô? Afata, sy avaiza antsika magnantso? Agnandro Batoville. Misy raha zay misy mandeha aroa aloha karaiky. Aveo araiky farany roa. Aroa amizay farany araiky firy rary. Aroa aloha karaiky? Ia. Aroa amizay ny farany firy? Farany araiky. Farany araiky. Aveo le farany ve fanomagna azy? Araiky amizay farany roa. Zay araiky amizay ny farany roa. De? Ia, firy jiaby. Firy jiaby. Wakely avoko mankasitraka. Agnandro Batry zany. Ia. Zay. Ao izy edy. Aroa aloha karaiky. Aroa farany araiky. Araiky amizay ny farany roa.